¿Dyson V15 Detect o Dyson Gen 5 Detect? ¿Cuál te recomendamos? Tenemos que decirte que ambos son de lo mejor que hay ahora mismo en el mercado, pero nos quedamos con el Gen 5 Detect. Y te decimos por qué. Tiene una autonomía de 70 minutos frente a los 60 minutos del V15 y una potencia de 280 Hz, superando los 240 Hz del V15. En cuanto al resto de características, son muy similares en peso, accesorios y capacidad del depósito. Pero por ser más novedoso, tener más potencia y más autonomía, recomendamos el Gen 5 Detect. Tenemos las reviews individuales y las pruebas de limpieza en nuestro canal, así que no te las puedes perder.